84. 84. Prošlost 4. Fortid 4. Čitati. Lese. Čitao. Čitala sam. Jeg har lest. Pročitao sam cijeli roman. Jeg har lest hele romanen. Razumjeti. Forstå. Razumio, razumjela sam. Jeg har forstått. Razumio, razumjela sam cijeli tekst. Jeg har forstått hele teksten. Odgovoriti. Svare. Odgovorio, odgovorila sam. Jeg har svart. Odgovorio, odgovorila sam na sva pitanja. Jeg har svart på alle spørsmålene. Znam to. To sam znao, znala. Jeg vet det. Jeg har visst det. Pišem to. To sam pisao, pisala. Jeg skriver det. Jeg har skrevet det. Čujem to. To sam čuo, čula. Jeg hører det. Jeg har hørt det. Uzimam to. To sam uzeo, uzela. Jeg henter det. Jeg har hentet det. Donosim to. To sam donio, donijela. Jeg bringer det. Jeg har brakt det. Kupujem to. To sam kupio, kupila. Jeg kjøper det. Jeg har kjøpt det. Očekujem to. To sam očekivao, očekivala. Jeg forventer det. Jeg har forventet det. Objašnjavam to. To sam objasnio, objasnila. Jeg forklarer det. Jeg har forklart det. Poznajem to. To sam poznavao, poznavala. Jeg kjenner det. Jeg har kjent det.